Иры бӕрзонд хӕхты, уӕлӕрвтӕм хӕстӕг бынӕтты рагзамантӕй фӕстӕмӕ цардысты нӕ зӕдӕнгӕс фыдӕлтӕ. Удыхъӕдӕй сыгъдӕг, кувӕг, хъӕбатыр ӕмӕ хӕрзӕгъдау адӕм. Хуыцауӕй сын лӕвӕрд фарн ӕмӕ ӕгъдау, домбай хъомысджын фӕлтӕртӕ хастой, парахат кодтой ӕндӕр адӕмты хсӕн дӕр, дунейы алы кӕрӕттӕм хӕццӕ кӕнгӕйӕ. Сӕ къухӕй амад мӕсгуытӕ ӕмӕ фидӕрттӕ баззадысты ӕнӕхъӕн зӕххы къори алы бӕстӕты. Сӕ ӕвӕджиау аив ӕмӕ уӕздан удварны хӕзнатӕ, зынаргъ налхъуыт-налмастау саив кодтой бирӕ адӕмты монон культурӕ, ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ уыдон нымайынц сӕ фыдӕлтыл. Афтӕмӕй та нӕртон, ӕрвон адӕмы аив ӕмӕ куырыхон ӕгъдӕуттӕ, арф зонындзинӕдтӕ ӕмӕ рагон туг никуы ӕмӕ ничи бафӕрӕзта сыгъдӕгӕй бахъахъхъӕнын се цӕг фӕдонтӕ ирон адӕмӕй уӕлдай. Уымӕй дӕр ӕрмӕст Ирыстоны хӕхбӕсты фыдӕй-фыртмӕ чи фӕцард ӕнусты дӕргъы, уыцы ирон адӕмӕй. Цы бирӕ хорздзинӕдтӕ, цы мбисонды зонындзинӕдтӕ ӕрхастой зӕхмӕ нӕ рагон фыдӕлтӕ, уыдон фыст не рцыдысты, фӕлӕ уыдысты лӕвӕрд куыд диссаджы мидисджын, ӕмбал кӕмӕн нӕй зӕххы къорийы, ахӕм рагон ӕвӕджиауы сусӕгдзинад, уӕрӕх дунеӕмбарынад, алцыппӕтыл чи хӕссыд, ахӕм универсалон, царды ӕмӕ кувыны уагӕвӕрдты ӕгъдӕутты ӕмбырдгонд. Ирон адӕм никӕй ӕгъдауимӕ се гъдау сиуи. Уымӕн ӕмӕ талф-тулфӕй дӕр нӕ не рфидар уыцы ӕгъдау, уыцы фӕтк. Нӕ рагфыдӕлтӕ уӕззау дзӕбугӕй ӕнусӕй-ӕнусмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ фӕхостой хъӕстарӕгмӕ. Ӕхсидгӕ бакодтой туг, ӕрхӕмцӕссыг стыр быцӕутӕн, быцӕуты. Ирон лӕгӕн раздӕры заманты йӕ цӕрынӕй йӕ лӕджы ном хӕссын зындӕр уыд. Мӕн ёсы ӕгъдауыл хӕсгӕ абонмӕ рцыдыстӕм, абонмӕ. Уый тыххӕй хуыйнӕм ирӕттӕ. Уый тыххӕй Ёйнуа нӕ ирвӕзын кӕны. Уый у нӕ фӕндаг. Ӕндӕр фӕндаг ын нӕй. Хуыцау дзуры адӕммӕ, мӕнӕ уӕ фӕндаг. Мӕ йыл цӕут. Уӕ фӕндаг уӕ фӕстӕмӕ уӕларвон бӕстӕмӕ скӕндзӕн. Мӕнмӕ йӕ риугуыдырӕй дуӕрттӕ ничи бакӕндзӕн. Мачи фӕиртӕсӕд йӕ фӕндагӕй. Цӕут ыл. Ома, уе гъдауыл фидар хӕцут. Мӕ йыл цӕут. Уе гъдау уӕ ирвӕзынгӕнӕг. Махӕн не гъдау у нӕ дин. Нӕ дин у уый махӕн. Авестӕй куыд фыссынц, зӕгъы, уырдӕм куы ссӕуа ардыгӕй лӕг йӕ фӕндагыл, йӕ дин йӕхимӕ, ӕгъдауыл фӕхӕцыди, фӕзмӕ ссыдис, уӕд йӕ размӕ рацӕуынц йӕ фыдӕлтӕ, йӕ тъымы-тъыма чи ацыд, уымӕ цин фӕкӕнынц, сӕ фӕндагыл ссыдис, уыцы фӕндагыл. Ууыл бирӕтӕ нал цӕуынц. Фӕлӕ уыцы фӕндагыл чи ссӕуа, уый кады фӕндаг у. Нӕ рагон зонынджын рагфыдӕлтӕн зындгонд уыдысты бирӕ хабӕрттӕ дунейы сконды тыххӕй, дун-дунейы уагӕвӕрдты тыххӕй. Фыдӕлтӕ зыдтой, дун-дуне кӕй у ӕгӕрон, кӕй ис Хуыцауы дуне, ис авд уӕларвы ӕмӕ авд дӕлдзӕхы, ис уӕларвон сыгъдӕг тыхтӕ ӕмӕ ис дӕлимонтӕ, ис зӕххон цард ӕмӕ ис космосы ӕгӕрон тыгъдад. Ирон куывды ӕмӕ царды мидӕг ӕмбӕхст уыдис символикон хуызы уыцы дунеӕмбарынад. Абон зындгонд сакральная геометрия чи хуыйны, уым ӕргомгонд цӕуынц, цы нысан хӕссынц ирон адӕм, кӕмӕй пайда кодтой, уыцы символтӕ, уый. Зилӕг, спираль, дзуарӕвӕрд, ӕртӕкъуымон, цыппаркъуымон, ӕртӕ зилаккы зилаччы хуылфы, табуйаг нымӕцтӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Алы символы мидӕг дӕр ӕвӕрд уыд хъуыды, ӕмӕ уыцы хъуыды кусы. Уымӕ гӕсгӕ зонын хъӕуы уыцы символтӕй раст пайда кӕнын. Фыдӕлтӕ хорз зыдтой, цавӕр символты руаджы ис хи хъахъхъӕнын, цавӕр символтӕ бафтауын ӕмбӕлы сылгоймаджы кӕнӕ нӕлгоймаджы дарӕсы орнаментмӕ, цавӕр символтӕй хъӕуы пайда кӕнын кувӕндӕттӕ, зӕппадзтӕ, хӕдзӕрттӕ аразгӕйӕ. Тӕккӕ сӕйрагдӕр та уыд уый, ӕмӕ фыдӕлтӕ хорз кӕй зыдтой, кӕд, кӕм, куыд ӕмӕ цӕмӕй ӕмбӕлы кувын, цӕмӕй Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтӕм фехъуса ӕмӕ сын ӕхцон фӕуа лӕджы куывд. Дзуӕрттӕ уыдысты уый тыххӕй мӕ. Нӕ фӕндагӕн ӕххуыс кодтой цӕуынмӕ. Уый Уас, Уастырджи, Уацилла куыд кӕнын хъӕуы, дӕ фӕндагыл цӕугӕйӕ, куыд цӕмӕй дӕ фарсмӕ уой, ма дазилой. Таурӕгъты дӕр куы баззади Нарт нӕ фыдӕлтӕ зӕдтимӕ ӕмвынг уыдысты. Уыдон уыдысты мӕнӕ нӕ фӕндагыл цырӕгътӕ куыд судза, цырӕгътӕ нӕ зӕдтӕ, цырагъ мачердӕм, уыцырдӕм, уырдыгӕй та мӕнӕ ацырдӕм. Уырдыгӕй афтӕ мӕнӕ фӕндараст кодтой ӕмӕ нӕ фӕндагыл цыдыстӕм. Нӕ дзуар, нӕ кувӕндӕттӕ мах куы ныууадзӕм, уӕд мах нӕ Хуыцауӕй азылдыстӕм. Уыдон нӕ дарын Хуыцау нӕ сӕ, фӕлӕ Хуыцау фӕндӕй уыдон стӕм мӕ афтӕ хӕцынц. Уартӕ куы аскъуыдыстӕм, чума куы ныл куы сыстадис цагъды, уӕддӕр нӕ уыдон нӕ хӕхбӕсты, нӕ дурын авдӕны сӕ хъӕбысы нӕ бакодтой. Мӕ та рабирӕ нӕ фӕстӕмӕ. Мах абон хъуамӕ ӕмбарӕм, ирон адӕмы сӕ таурӕгъон фыдӕлты фарнимӕ, фыццаджыдӕр, кӕй бӕтты рагон табуйаг ирон ӕвзаг. Уый у нӕ ӕгӕрон хӕзнадонӕн йӕ дуары дӕгъӕл. Уый дӕтты фадат ӕгъдӕуттӕ ӕмбарынӕн ӕмӕ сӕ раст ӕххӕст кӕнынӕн. Уыимӕ хъӕуы раздӕхын фыдӕлты фӕткӕвӕрд, уӕздандзинад, ӕфсарм ӕмӕ намыс. Болгарийы чырыстон аргъуанты бӕрӕгбон бонты бӕрӕгбон литурги кӕй хонынц праздничный литурги, уый кӕсынц ирон ӕвзагыл. Дарддӕр Ватиканы ирон ӕвзаг сахуыр кодтой ӕмӕ сын кувынц сын ирон ӕвзагыл, молебен о здравии ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ уыдон зонынц, кувын уый иу у, ӕвзаг сахуыр кӕнын, фӕлӕ уд та ӕндӕр у. Ныр ирон, дам, ссардтой, ӕмӕ сын ныр ирон кувы. Ома дзӕбӕх кӕны, дзӕбӕх ирон ӕвзаг дзӕбӕх кӕны. Афтӕ фӕзӕгъынц. Ӕмӕ вот если я хочу пойти в церковь, надо покреститься. Мӕ ма иу хатт зӕгъын, сывӕллон куы райгуыры мӕ ныртӕккӕ кӕрдзын куы скӕнынц йӕ хӕдзары, уымӕй стырдӕр хъуыддаг нӕй. Хуыцауыл фӕдзӕхст у. Хуыцауӕй райста. Махмӕ аргъуантӕ мӕ къухтӕм пъатӕ кӕнын никуы уыдис сӕ сӕ дунеты. Нӕ кодтой. Махӕн не гъдау цы ис, уый кӕнӕм. Диссаг у, ӕцӕг ирон туг кӕй дадзинты кӕлы, уый кӕд йӕ царды уавӕртӕм гӕсгӕ ӕцӕгӕлон бӕстӕмӕ бахауы, ӕндӕр адӕм ӕндӕр культурӕйы хсӕн фӕцӕры, уӕддӕр никӕцы адӕмы уаг ӕмӕ фӕтк йӕ бон вӕййы райсын йӕхионӕй хуыздӕрӕн. Уымӕн ӕмӕ абон дӕр ирон адӕймаг, фыдӕлты ӕвӕджиауы фарн хӕсгӕйӕ, кӕддӕриддӕр бӕрӕг фӕдары ӕндӕр адӕмты хсӕн йе гъдау, йӕ уӕздандзинадӕй. Йӕ зӕрдӕ та мин рӕхыстӕй баст вӕййы йӕ Ирыстоны табуйаг хӕхбӕстимӕ. Курандӕйӕн ӕцӕгӕлон бӕстӕмӕ, ӕцӕгӕлон бӕстӕмӕ. Гъе алчидӕр мӕ дессаг кастӕй, алчидӕр. Сӕ адӕм, сӕ миутӕ, сӕ фӕсевӕд сӕхе куд дардтонцӕ гъе дӕр. Ма мӕ хуӕри хӕццӕ гъенур мах нӕ лӕдӕрдтан, куд гъӕуама нӕхе дарӕн уоми. Нӕ лӕдӕрдтан. Ма нудта нӕ мадӕ карзгомауӕй загъта, игъосетӕ, куд айтӕ, мӕнӕ уе гъдау куд амонуй, гъе уотӕ уӕхе даретӕ. Ма гъе уотемӕй райдӕдтан Испаний цӕрун. Ма на кӕрӕдзей медастӕу дзурдтан дигоронау ма уруссагау дӕр. Уордигӕй рахезгӕй ба уже райдӕдтан дзорун ма ахур кӕнун испайнаг ӕвзаг ӕма англисаг ӕвзаг дӕр. Нур нӕ хӕдзари ба, нӕ хӕдзари ба хъӕбӕр архайдтан нӕ Хуцауи ном ерунбӕл. Алкӕддӕр, алкӕддӕр. Мӕнӕ нӕ мадӕртӕ къири ку скӕнидӕ. Гъе вот ӕнӕсковгӕй некӕд сӕ бахуардтан. Еу хатт ба уӕхӕн случай адтӕй, мӕнӕ мӕ мадӕ адтӕй Иристони. Ӕз ба адтӕн Мароккой. Мӕ хуӕрӕ ба Испанийӕ. Чидӕр бӕрӕгбон адтӕй, нӕбал ӕй гъуди кӕнун. Ма искодта ӕртӕ къерей. Ӕз мӕхе хӕдзари, Зӕринӕ ӕхе хӕдзари. Ма удта ковун, ковун сӕ нӕ гъӕуй. Ма удта загътон, гьӕйдӕ бадзорӕн мамӕмӕ. Ма имӕ видеозвонок скодтан. Мама, мама, мама нин сӕ искувта ардигӕй уордӕмӕ. Ой, цӕмӕ гӕсгӕ дзорун? Мӕ бон нӕ адтӕй бахуӕрун къере ӕнӕсковгӕ. Вот настолько мы привыкли. Нӕ адтӕй. Ма лӕгмӕ ку рцудтӕн, гье уӕд мӕ лӕг ирон нӕй. Мӕ лӕг райгурдӕй Франций. Сахур кодта Англий. Косунмӕ ба ӕрбацудӕй Испанимӕ. Ма гье уоми нӕ кӕрӕдзей базудтонцӕ. Ма не гъдауӕй идард адтӕй. Нечи лӕдӕрдтӕй Иретӕн, о Хуцауӕн нечи лӕдӕрдтӕй. Фалӕ ку сӕмӕ бацудтӕн, гье уӕд мӕ хӕццӕ бахастон обязательно. Не ртӕ къерей ма сӕ скувтан. Ма нӕ нӕуӕг хӕстӕгути дӕр исахур кодтан, куд гъӕуама сӕхе даронцӕ фингӕбӕл ӕма ӕртӕ къерей рази. Уони нӕ, фал ма нӕ синхӕнтти дӕр. Мӕнӕ хӕдзарӕ ку балхӕдтан Испаний, е уӕд фиццаг бони ма бацудан, ма нӕ мадӕ искодта къеретӕ берӕ, ма сӕ балӕвардта синхӕнттӕн. Ма дин уӕдта нӕмӕ бамбурдӕнцӕ, ӕрбамбурдӕнцӕ, ма ин ӕхца дӕттунцӕ. Ма мама ба сӕмӕ кӕсуй, зӕгъуй, нӕ, нӕ, сабургай син балӕдӕрун кодта, нӕ, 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 ее махмӕ ходуйнагӕй мах ӕгъдауи ес синхӕгти хӕццӕ дзӕбӕх цӕрун. Ма еу фӕсте ба райдӕдтонцӕ, алли бон дӕр нӕмӕ цудӕнцӕ, сӕ кӕрӕдземӕ дӕр цӕун райдӕдтонцӕ. Вот. Ма цал анзи, уже фондз анзи фулдӕр нӕбал цӕрӕн нечи хӕдзари. Ма нур дӕр ма мӕмӕ телефонӕй дзорунцӕ, нур дӕр ма мӕмӕ финсунцӕ, зӕгъунцӕ, мӕнӕ сумах куд айтӕ, сумах ӕгъдау куд ӕй? Еуӕхӕн ӕгъдау некӕми фӕйдтан, еуӕхӕн адӕм некӕми фӕйдтан. Ермах адӕм Европӕйы мази цы адӕмимӕ не схӕццӕ сты, афтӕ-иу баззадысты, ну ацыдысты, все мӕ-иу баззадис уым, ну 20 мины, 25 мины мӕ иннӕ адӕмтимӕ схӕццӕ сты. Йе рабон не взаг, не гъдау. Африкӕйы дӕр ма дӕлӕ арынц сӕ, понимаешь, вот хъӕр кӕнынц алы рӕттӕй. Мы аланы, ортӕ манголтӕ дӕ, мӕ ира, мах нӕ рухстауджытӕ, нӕ туджы цъыртт байтыдтам. Мӕ ныххӕцыдысты ам цӕф, уым цӕфтӕй, ӕрдӕг еттӕй цыдӕр, фӕлӕ сӕ уый дӕр баурӕдта. Мах ӕнӕмӕнг хъӕуы фидарӕй хӕцын нӕ фыдӕлты кувыны ӕгъдауыл. Уый у хӕстӕг ирон зӕрдӕйӕн ӕмӕ миддунейӕн. Йемӕ баст у нӕ зондахаст ӕмӕ нӕ цӕстӕнгас, нӕ уаг ӕмӕ фсарм. Фыдӕлтӕй нын баззадысты нӕхи зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ, ӕмӕ нын Хуыцау йӕхимӕ цы фӕндаг сарӕзта, уый нын нӕй ивӕн. Фӕлӕ йӕ хъӕуы фыдӕлтӕй куыд баззад, афтӕмӕй хъахъхъӕнын. Райдайӕм нӕ дзуарбынмӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕд нӕ зоныс, уӕд фӕрсгӕ бакӕ, куыдӕй бацӕуай. Цӕуын дын ис уырдӕм ӕви нӕ? Ахӕм кувӕндӕттӕ ис мӕ фондз хатты куы бабӕттай, сӕр ме къухтӕ фондз дары уӕлӕдарсы, уӕддӕр сылгоймагӕн уырдӕм цӕуыны бар нӕй. Ӕмӕ бакӕнӕм афтӕ, нӕ фидӕны тыххӕй, нӕ кӕстӕрты тыххӕй. Не гъдауыл фидар ныххӕцӕм. Хъӕбӕрнос чи у, нӕ дзы куывтой махмӕ, куывтой ӕлутонӕй, ронгӕй дӕр куывтой. Куывтой, ну, тӕккӕ афтӕ, медовый напиток, фӕлӕ ӕндӕр нӕ куывтой махмӕ ницӕмӕй Хуыцаумӕ. Мӕ Хуыцаумӕ хӕстӕг уыдысты. Хуыцау сӕ уарзта, Хуыцау сӕ хъахъхъӕдта. Абон онг ӕрхӕццӕ стӕм. Йе рабон ис мӕнӕ Куырттаты ком фӕсивӕд, Уӕлладжыры ком фӕсивӕд базмӕлдысты. Уыдон сты Ирыстонӕн сӕ ирвӕзынгӕнджытӕ, адӕмӕн сӕ ирвӕзынгӕнджытӕ. Мах нӕ дзуӕрттӕн рагон нӕ фыдӕлты кад фӕстӕмӕ куы кӕнӕм, уӕд сын уыдон дӕр нӕм исгӕнӕнмӕ се ргом раздахой мӕнӕн. Раздӕр нӕ рагфыдӕлтӕн куыд ӕххуыс кодтой ӕмӕ сӕм куыд цыдысты, махмӕ дӕр гӕнӕнимӕ цӕуын байдайой афтӕ фӕстӕмӕ. Сӕ кувӕн бынӕттӕ чи сты, сӕ найфӕттӕ чи сты, уыдон цалцӕг кӕнын хъӕуы ӕртӕккӕ абоны. Раздӕр хӕдзары мидӕг куывтой къонайы. Къона та уыди хӕдзары кувӕндон, хӕдзары бардуаг. Ис зӕдтӕ, уӕларвон зӕдтӕ, иста дауджытӕ, хӕдзары дауджытӕ, мыггаджы дауджытӕ. Ӕмӕ рӕстӕджы бардуаг. Уыдон сты зӕххыл адӕмимӕ цы цӕры, фӕлӕ сӕ адӕймаджы цӕст цы нӕ уыны, уыдон. Мӕ гӕсгӕ Абон хӕхбӕсты цы кувӕндӕттӕй, уыдонмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхын хъӕуы ӕмӕ сӕм кувын хъӕуы, байдайын хъӕуы. Кувынц сӕм, фӕлӕ сӕм, хъыгагӕн, ӕгӕр гыццыл кувы, стӕй сӕм растдӕр куыд кувгӕ у, уый дӕр гыццыл адӕм кӕнынц. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕцдӕн ӕртӕнӕм, ам Куырттаты ком, ам нӕм Куырттаты ком ис Зирийы дзуар. Дзуары лӕггадгӕнӕг дзы у Гаппуаты Аслан. Уымӕн йӕ цардамонд домбай уыд дзуармӕ карз нозтӕй кувын нал ну, ахӕм хъуыды йӕ сӕрмӕ рцыди ӕмӕ, дам, нӕ рагфыдӕлтӕ куыд куывтой ирон бӕгӕныйӕ, афтӕ, дам, мах дӕр кувӕм. Ӕмӕ уыцы кувӕндонмӕ йӕ найфатмӕ дӕр фӕцӕуынц бӕгӕныйӕ, бӕгӕныимӕ. Фӕстаг заман нӕ ирон фӕсивӕд кӕй ӕрбатымбыл вӕййынц, нӕ ӕгъдауы хабӕрттӕ кӕй кӕнынц, уый хорз хабар у. Амӕй размӕ мӕнӕ молодежный съезды уыдтӕн, мӕм фӕсивӕд сыстадысты ӕмӕ загътой, нӕ дзуӕртты бын карз арахъхъӕй нӕ нал мауал кувӕм. Кӕд кувӕм, уӕд уым цы бӕгӕны скӕнӕм, уымӕй скувӕм. Мӕнӕ Хайты Олег ӕмӕ Габеты Алан Дзывгъисы бын бӕрӕгбоны сӕ бӕгӕны ӕрбахастой, дзӕбӕх бӕгӕны, адджын дзы фӕкуывтой адӕм. Мӕ хорз хабар. Фӕстаг заманмӕ бирӕ рӕтты дзуар, Джимарайы дзуары бын уыдтӕн. Уым дӕр нозт нӕ уыди, мӕнӕ Хетӕджы бын нозт нӕ уыди. Носы нозт куы фӕкъаддӕр уа, мӕ адӕм кувын куы райдыдтаиккой зӕрдиагӕй, уӕд сӕм кӕстӕртӕ дӕр кӕсиккой. Уый куывд у, уый. Ну, дарддӕр афтӕ куы ацӕуӕм, уыцы фӕндагыл дарддӕр куы цӕуӕм, уӕд нӕ райсом бон ноджы хуыздӕр у. Ӕр нӕм бирӕ бонджын адӕм ис, Уыцы бонджын адӕм семӕ ницы ахӕсдзысты. Мӕнӕ цы фӕсивӕд ӕмбырд кӕнынц, уыдонӕн гыццыл куы баххуыс кӕниккой, уӕд нӕ мӕсыгтӕ дӕр арӕзт уаиккой, ногдзыдӕртӕ дӕр аразиккам, нӕхъӕн мир ӕркӕсид нӕм. Фӕзминаг уаиккам адӕмӕн. Нӕ фидӕны ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон арӕзтадӕн сӕйраг ӕнцойтӕн сӕвӕрын хъӕуы ирон ӕллон адӕмы ӕвӕджиауы фӕрнджын ӕмӕ кадджын удварны хӕзнатӕ, сӕ ӕмбисонды монон культурӕ, сӕ национ цардарӕзт ӕмӕ куырыхон дунембарынад. Ӕрмӕстдӕр уӕд бахъахъхъӕндзыстӕм нӕхи, куыд Хуыцауӕн уарзон, уӕздан, хъӕбатыр ӕмӕ сыгъдӕгуд нӕртон адӕмы фӕдонтӕ. Ӕрмӕст нын уӕд аргъ кӕндзысты ӕндӕр адӕмтӕ дӕр. Нӕ хистӕртӕ дих кӕнынц, хъыгагӕн, сӕ кӕрӕдзи. Чи къуыдайраг дзуры, чи дыгурон дзуры, чи ирон дзуры, чи цъиусӕр дзуры. Мӕ хой у тынг хъыгагӕн, нӕ хистӕртӕ афтӕ кӕй кӕнынц, уый, ӕмӕ ма, хъыгагӕн, кӕцыдӕр кӕстӕртӕ уыцы ныхӕстыл ӕууӕндынц. Фӕлӕ мах фарсмӕ чи, чидӕриддӕр стӕм нӕ фӕсивӕд къорд, уыдонӕй иу дӕр никуы загъта, ды къуыдайраг дӕ, ды дыгурон дӕ, ды куырттатаг дӕ, ды туаллаг дӕ. Афтӕмӕй та дзы алыхуыз адӕм дӕр и. Туаллӕгтӕ дӕр дзы и, фалейӕ рацӕугӕ дӕр дзы и. Хуссармӕ, цӕгат сты иумӕ куы уӕм, уӕд дзы и нӕ фидардзинад, ом и нӕ тых. Мах стӕм кӕстӕртӕмӕ. Кӕддӕр цыбыр рӕстӕгмӕ мӕ ныртӕккӕ хъуамӕ Ирыстон адӕм сӕ тырыса иумӕ сисой ӕмӕ ӕфсымӕрты цард кӕнын байдайӕм, нӕ рагфыдӕлтӕ куыд цардысты, афтӕ. Мӕ нӕ кувӕндӕттӕ та чи сты, уырдӕм та цӕудзыстӕм иумӕйагӕй, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ. Мӕ нӕ зӕрдӕты кӕд искуы-искуы искуы нӕ кӕрӕдзийӕн знӕт бакодтам, уӕддӕр хъуамӕ уыцы знӕт мах ферох кӕнӕм. Ӕмӕ уыцы рӕсугъд тырыса франкау хъуамӕ ахӕссӕм размӕ. Ӕвӕдза, ирондзинады ӕнусон фарн кӕй дадзинтӕн хъӕвзы, уый йӕ табуйаг фыдуӕзӕгӕн аргъ кӕнын дӕр фӕзоны. Йӕ адӕмы сомбоныл дӕр зӕрдӕбынӕй фӕтыхсы ӕмӕ йын исты хорздзинад скӕныныл фӕархайы. Бӕргӕ, уыцы нкъарӕнтӕ алы ирон зӕрдӕйы дӕр куы райхъал уаиккой, цӕмӕй нӕм Бызыккаты Таймуразы хуызӕн фӕсивӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, цӕмӕй уыцы ног фӕлтӕрӕн бантыса райсын сӕ къухтӕм Ирыстоны фарны тырыса, уӕлӕмӕ сисын ирон лӕджы кады зарӕг ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ныфсджынӕй цӕуын Хуыцауӕй ирон адӕмӕн амынд фӕндагыл.